fragment. L'envoi des vers suivants était accompagné de ces mots. Puisque vous voulez des vers qui, détachés du reste, ne signifient absolument rien, je vous envoie ceux-ci. Agréez, madame, cet envoi comme la preuve irrécusable de mon obéissance et de ma parfaite abnégation. Il se terminait ici. Vous voyez bien que vous n'en savez pas plus après qu'avant. N'est-il plus sur la terre où l'âme est asservie, d'exil à notre foi, de refuge à la vie, plus de secret berceau où l'on renaît son corps sous les doigts de son ange, à son bel âge d'or, plus d'ombre où la jeune âme indolente et divine, dans un doux souvenir rêvant son origine, et de l'intime lyre écoutant un accord, de la terre à son Dieu remonte sans effort. N'est-il plus pour le barde indocile et sauvage, d'amoureuse fraîcheur, de solitaire ombrage, où d'un lointain passé l'écho mélodieux nous parle d'un ami qui nous entend des cieux? Dans l'oubli des ingrats, jurant ce qu'on aime, un amour sans mélange, une foi sans blasphème, ne pourrons-nous revoir quelques vallées en fleurs, où nos yeux fatigués désapprennent les pleurs? Tu glissas sur la terre, âme jeune et plaintive, comme aux cordes d'un luth une main fugitive, pour en tirer toujours les doux chants du regret, ou l'écho passager d'un céleste secret. Mais quand les oublieux, te daignant cette lyre, en écouteront pas les accords que j'en tire, moi, gardien jaloux de leur virginité, je ne veux que la nuit, que l'éternité. Viens donc, emporte-moi, souffle libre et sublime, des frais gazons du Val aux neiges de la cime. Là-haut, fuyons là-haut, de ces monts radieux, notre tombe s'éclipse, et le ciel s'ouvre mieux. Là, j'aurai pour flambeau les murmures en mystère, des abîmes voilés. Pour mes seules prières, l'hymne sourd cantonnant leur bouche de géant. Puis, à défaut d'espoir, leur vague et bleu néant. C'est ainsi qu'ils chantaient, et la voile sifflante fuyait du frêle aimant la rive nonchalante. Au feu doré du soir, ses regards soucieux, sous la vague sondaient le bleu chemin des cieux. De ciel amour des airs, la voile ondule les plis. À l'horizon du lac, dans leur mélancolie, les Alpes et les cieux rougissent tour à tour, s'entretenant au loin de mutuel amour. De la brillante nuit, messagère plaintive, une vague indolente expirait sur la rive, comme un signe d'adieu, sur les sables du bord, secouant de son nom les fraîches perles d'or. Plus blanche était l'écume, et les rives plus noires. Les longs peupliers au bout des promontoires, se berçant dans leurs rêves, au souffle frais et pur, mariaient leur feuillage aux pâleurs de l'azur. C'était l'heure douteuse où l'Alpe au front de rose, dépassant dans les cieux l'ombre de toutes choses, voit bleuir à ses pieds de profondes forêts, aspirant les parfums de ses gazons plus frais. L'heure où les pâtres blonds, à la taille grossière, accroupis dans la cendre, autour de la chaudière, mêlant un long silence au doux son de leur voix, travaillent leur cuillère ou leur jatte de bois.